La infelicidad no es un misterio, es una construcción, una jaula que vos mismo reforzás cada día, mientras repetís que querés ser feliz, pero seguís viviendo como alguien que teme conseguirlo. Lo más duro es aceptar que la infelicidad no aparece porque la vida sea cruel, sino porque te acostumbraste a un nivel de dolor emocional que ya ni siquiera cuestionás. Como decía Jung, la gente hará cualquier cosa, por absurda que parezca, antes que enfrentar su propia alma. Y ahí estás vos, escapando de vos mismo mientras preguntás ¿por qué no podés encontrar paz? La felicidad, en cambio, es frágil. No es un estado permanente, ni un destino garantizado. Es un instante que aparece cuando dejas de forzarlo, pero que perdés cada vez que intentás contenerlo, como si fuera un objeto, y aun sabiendo eso, la seguís persiguiendo como si fuera una fórmula universal, algo que los demás tienen y que vos todavía no encontraste. Pero la verdad es más cruel. No existe una felicidad que encaje con todos, porque no existe un ser humano que sea igual a otro. Sin embargo, seguís copiando modelos ajenos esperando resultados propios. Y te frustrás. Obvio que te frustrás. Aristóteles decía que la felicidad era realización. El estoicismo decía que era aceptación. El mundo moderno insiste con que es una decisión. Y vos intentás encajar en todas esas definiciones sin preguntarte cuál te pertenece de verdad. Te llenaste de ideas, discursos, frases motivacionales, pero ninguna te sirvió porque ninguna nació de tu experiencia. Por eso la infelicidad se vuelve tan pesada. Cuando no sabes lo que querés, cualquier cosa que obtengas te va a parecer insuficiente. Lo más irónico es que no te falta tanto como crees. Tenés más de lo que valorás y valorás más lo que no tenés. La mente humana funciona así. Normaliza todo lo que consigue y exagera todo lo que desea. Schopenhauer lo explicó con precisión quirúrgica cuando dijo que la vida se mueve entre el deseo y el aburrimiento. Cuando no tenés algo, te desesperás por conseguirlo. Cuando lo conseguís, te aburrís porque ya no tiene ese brillo de lo inalcanzable, y entonces volvés a sentirte vacío. Ahí nace el verdadero secreto de la infelicidad. Le pedís a la felicidad algo que ninguna emoción puede darte: permanencia. Querés sentir plenitud las 24 horas del día. Querés euforia, motivación, claridad, como si fueras un protagonista de película que siempre sabe qué hacer. Pero la vida real no funciona así. La felicidad es un pico, no una línea recta. Y vos confundiste no ser feliz todo el tiempo con estar infeliz siempre. Lo que tampoco querés admitir es que muchas de tus búsquedas nacen desde el miedo, no desde el deseo. Miedo a no pertenecer, miedo a no ser suficiente, miedo a no cumplir el guión que la sociedad escribió por vos. Y cuando vivís desde el miedo, la felicidad se vuelve inaccesible porque cualquier alegría se contamina con la ansiedad de perderla. Nietzsche lo llamaba la enfermedad del futuro. Vivir proyectado en lo que podría pasar en vez de habitar lo que ya está pasando. Por eso te cuesta tanto disfrutar. Porque incluso en tus mejores momentos estás pensando en el final. La infelicidad crece en el silencio entre lo que decís que querés y lo que hacés realmente. Querés paz, pero consumís ruido. Querés amor, pero evitás abrirte. Querés propósito, pero posponés tu propia vida. Querés libertad, pero vivís encadenado a expectativas ajenas. Y después te preguntas, ¿por qué todo se siente tan pesado? La infelicidad no nace de lo que te falta. Nace de la distancia entre tu verdad y tu comportamiento. Lo más brutal de todo es que, en algún punto, aprendiste a necesitar tu propia infelicidad. Te da identidad, te da excusas, te permite decir no puedo, en vez de admitir no quiero.
Te da una narrativa donde sos víctima, no responsable. Y aunque eso te destruya, también te protege. Porque si admitieras que podés cambiar tu vida, ya no habría nadie a quien culpar si no lo haces. Pero el secreto más oscuro es este. No estás infeliz porque la vida sea difícil. Estás infeliz porque renunciaste a escucharte hace mucho tiempo. Porque repetiste lo que te dijeron, no lo que sentiste. Porque buscaste felicidad en estructuras que nunca estuvieron diseñadas para vos. Porque no te atreviste a construir una forma de vida que te haga sentido, aunque sea imperfecta. La infelicidad no es una condena, es un mensaje, una señal, un síntoma de que vivís una vida que no te pertenece. Y si duele tanto, es porque todavía estás a tiempo de cambiarla. La infelicidad no te destruye de golpe, no llega como un desastre, ni como una tragedia violenta, ni como un momento que te cambia la vida. Llega en silencio, se cuela en tu rutina, se instala en los gestos pequeños, se esconde detrás de frases como «estoy cansado», «no tengo ganas», «cuando tenga tiempo empiezo». Y de repente, sin darte cuenta, ya estás viviendo en automático, como Truman antes de descubrir que su mundo era un decorado. La infelicidad es eso, una escenografía tan convincente que olvidaste que podías salir del set. La pompsicología lo llama indefensión aprendida. Cuando repetís tantas veces la sensación de que no podés cambiar algo, tu cerebro empieza a creerlo como una verdad absoluta. Como ese perro del experimento de Seligman que dejó de intentar escapar incluso cuando la puerta estaba abierta. Esa es la infelicidad moderna. Una puerta abierta que nadie cruza porque el peso de la costumbre es más fuerte que el deseo de libertad. Y ese peso no viene solo de tus emociones. Viene de un guión que nunca escribiste. Uno donde te enseñaron que la felicidad depende de cumplir expectativas externas. Que necesitas ser alguien, lograr algo, demostrar algo. Pero nunca te preguntaron qué querías vos. Nunca te enseñaron a reconocer tus propias señales. Nunca te dieron el permiso de escuchar tu voz interna sin sentir culpa. Por eso cuando la vida se vuelve demasiado pesada, buscas anestesia. Series, comida, trabajo excesivo, redes sociales, distracciones. Pequeñas dosis de dopamina diseñadas para que no pienses demasiado. Como en Matrix, cuando Cypher quiere volver a la ilusión porque la ignorancia es felicidad. Pero vos sabés, en lo más profundo, que esa felicidad es una mentira, una satisfacción plástica que no resiste el silencio de la noche. Y acá es donde aparece la parte más cruda. La infelicidad persiste porque te niegas a enfrentarte a la versión de vos mismo que dejaste abandonada. Esa que un día tuvo sueños, impulso, rabia, propósito. Esa que ahora duerme bajo capas de excusas y miedo. Y la razón por la que duele tanto es porque sabes que todavía sigue ahí, esperando que la rescates. Lo más curioso es que el cerebro humano está hecho para resolver problemas. Literalmente. Nos sentimos vivos cuando avanzamos, cuando creamos, cuando nos desafiamos. Por eso los deportes existen. Obstáculos artificiales para reactivar un sistema interno que necesita movimiento, superación, logro. Pero cuando tu vida pierde fricción, cuando no hay desafíos reales, cuando todo es demasiado cómodo, nace la apatía. La psicología lo llama anedonia, la incapacidad de sentir placer. Y aunque no lo digas, aunque sonrías hacia afuera, sabes que algo en vos está dormido. La escena final de En busca de la felicidad lo muestra sin palabras. Will Smith llorando en silencio cuando finalmente consigue el trabajo. No porque el éxito en sí lo haya completado, sino porque se demostró a sí mismo que todavía podía pelear. Esa emoción
Esa sensación de victoria interna no aparece cuando las cosas son fáciles. Aparece cuando luchas contra la versión de vos que se rindió antes de tiempo. Y acá viene el golpe que más duele. Muchas veces no sos infeliz por lo que te falta, sino por lo que no te animás a dejar ir. Por las historias viejas que sostenés aunque te lastimen. Por los lugares donde ya no creces. Por la identidad que te queda chica pero te da seguridad. Por todo lo que te ata a una vida que ya no es tuya. La infelicidad no te está castigando, te está advirtiendo. Es tu mente diciendo, así no. Tu cuerpo diciendo, no aguanto más. Tu alma diciendo, tenés que moverte. Y vos ahí, aferrado a todo lo que te consume, esperando que mágicamente empiece a sanarte. Pero ninguna película, ninguna canción, ningún filósofo, ningún libro te va a dar la fuerza que necesitas si no haces lo más difícil: mirarte al espejo sin miedo a encontrar lo que siempre evitaste. La infelicidad siempre tuvo un propósito: sacudirte, despertarte, empujarte. Es la alarma que suena cuando tu vida dejó de ser vida, y vos lo sabés. Lo sabés desde hace mucho. Solo necesitabas escucharlo así de claro. La infelicidad no es solo un estado emocional, es un relato. Un cuento que te repetís tantas veces que termina convirtiéndose en tu verdad. Una narrativa interna que funciona como una película mal editada, donde solo dejaste las escenas que justifican tu dolor, donde sos protagonista, sí, pero nunca héroe. Y lo más brutal es que esa historia no nació de vos, la heredaste, como un guión viejo que seguís actuando aunque ya no te quede bien. La psicología lo llama disonancia cognitiva, la tensión entre quién decís que sos y quién realmente estás siendo, entre lo que soñás y lo que haces, entre lo que deseas y lo que evitas. Esa tensión se siente como ansiedad, como confusión, como cansancio emocional, y como no sabes resolverla, la reemplazás con una mentira reconfortante. No puedo cambiar. Pero esa frase no habla de capacidad, habla de miedo. Miedo a transformarte tanto que ya no reconozcas a la persona en la que te convertiste. En el club de la pelea, el narrador vive atrapado en una identidad que se desmorona. Cree que su vida está rota porque le faltan cosas, cuando la verdad es que le sobra ficción. Toda su estructura emocional está construida sobre un personaje que creó para sobrevivir, no para vivir. ¿Te suena? Cada vez que decís, así soy yo, en realidad estás diciendo, así aprendí a protegerme. Pero esa protección, que alguna vez te salvó, hoy te encierra. Y acá aparece el dato psicológico que más incomoda. El cerebro prefiere una mentira dolorosa pero familiar antes que una verdad incómoda pero liberadora. Por eso volvés a patrones que te lastiman. Por eso extrañas lo que te hizo daño. Por eso repetís vínculos rotos, hábitos que te quiebran, decisiones que sabés que te hunden. No lo haces porque seas débil. Lo haces porque tu mente prioriza la seguridad, no la plenitud. Y la infelicidad, aunque lo niegues, es segura. Es predecible. Sabes cómo se siente. Sabes cómo habitarla. Como en la escena de Toy Story 3, donde Lotso, el oso rosado, elige seguir siendo cruel, no porque sea malo, sino porque no soporta admitir la verdad, que la historia que se contó sobre su abandono era falsa. Prefirió destruirlo todo antes que aceptar una realidad que lo obligara a cambiar. La infelicidad hace eso. Te convierte en villano de tu propia vida para no tener que enfrentar la herida inicial. Pero lo más feroz es que esa herida rara vez es grande. No nació de traumas épicos ni tragedias cinematográficas. Nació de pequeñas cosas, momentos donde no te escucharon, situaciones donde no te eligieron,
días donde te prometiste que nunca ibas a volver a sentirte así. Y entonces creciste construyendo una armadura emocional que hoy pesa más que el dolor que querías evitar. La infelicidad se alimenta de esa armadura, porque cada vez que intentas avanzar, chocas contra tus propias defensas. Querés amar, pero desconfías. Querés progresar, pero te autosaboteas. Querés cambiar, pero postergás. Y entonces aparece la frase que más daño te hace. Yo soy así. Esa es la mentira definitiva. El límite que te trazaste sin darte cuenta. La sentencia que repetís como un rezo cuando el mundo pide una versión más auténtica de vos. La neurociencia es clara. El cerebro cambia hasta el último día de tu vida. Literalmente. Tus conexiones neuronales pueden reescribirse, tus patrones pueden rediseñarse, tus emociones pueden resignificarse. No estás condenado a repetir la misma historia. Lo que pasa es que la infelicidad te convenció de que moverte es peligroso. Pero pénsalo. ¿Quién serías sin tus miedos? ¿Quién serías sin tus defensas? ¿Quién serías sin la historia que te repetiste para justificar la vida que llevas? Ahí está el verdadero terror. Ahí está la raíz. No le temes a la infelicidad, le temes a la libertad, porque la libertad te obligaría a dejar atrás todo lo que te define hoy. Te exigiría renunciar a tu versión pequeña, rota, controlada. Te pondría frente a vos mismo sin excusas. Te mostraría que siempre pudiste más, pero no quisiste admitirlo. Y la pregunta final, la que te quema por dentro, es esta. ¿Cuánto más vas a sostener una historia que ya no te representa? La infelicidad no es un destino, es un relato. Y cualquier relato se puede reescribir. La mayoría de las personas pasa su vida buscando algo más. Un trabajo mejor, una pareja perfecta, un momento de claridad, una señal del universo. Esa persecución constante parece espiritual, parece profunda, parece noble, pero en realidad es un mecanismo de defensa. No perseguís felicidad, perseguís distancia. Distancia de vos mismo, distancia de lo que no querés enfrentar, distancia de la verdad que ya sabés, pero no querés escuchar. La psicología lo llama adaptación hedónica. Todo lo que conseguís se vuelve normal demasiado rápido. Es por eso que cuando por fin obtenés lo que deseaste durante años, ese ascenso, esa relación, ese proyecto, dura poco, poquísimo, apenas un destello, y después volvés al mismo vacío. No porque lo que conseguiste sea insuficiente, sino porque nada externo puede llenar un mundo interno abandonado. Mira la escena de Lost in Translation, cuando Scarlett Johansson se sienta en la ventana del hotel y mira la ciudad sin saber por qué se siente tan vacía. Es Tokio, es enorme, brillante, abundante, y sin embargo ella está ahí, perdida. La película no muestra tragedias, no muestra dramas intensos, muestra algo mucho más real. El vacío aparece cuando tu vida ya no te refleja, cuando creciste, pero tu identidad no creció con vos. Cuando seguís sosteniendo una versión antigua de quien fuiste, porque es más cómodo que convertirte en alguien nuevo. Ahí está el verdadero secreto de la infelicidad. No estás triste por lo que te falta. Estás triste por lo que no te permitís ser. Estás sosteniendo un personaje que ya no te queda, como un traje viejo al que le tenés cariño, pero que no te representa. Y cada vez que intentás avanzar, el traje te aprieta, te frena, te recuerda que así sos vos, cuando en realidad ese vos es una construcción antigua, diseñada para sobrevivir a situaciones que ya no existen. La neurociencia es clara en este punto. El cerebro no quiere que seas feliz, quiere que estés a salvo. Por eso ama la rutina, aunque te destruya. Por eso repite los mismos patrones, aunque duelan.
Por eso vuelve a personas que no te suman, a hábitos que te hunden, a pensamientos que te torturan. La infelicidad es eficiente, el cambio no lo es. Cambiar requiere energía, riesgo, incertidumbre. Ser infeliz solo requiere repetir, y ahí aparece la escena más brutal de todas, la de La La Land, cuando al final Mia y Sebastian se miran sabiendo que pudieron haber tenido una vida juntos, pero no la eligieron. No porque no se quisieran, sino porque no estaban listos para doblar el camino hacia donde realmente querían ir. Esa mirada final no es tristeza, es revelación. Es la comprensión íntima de que la vida que no viviste pesa tanto como la vida que sí vivís. Y esa es la raíz de tu infelicidad. Todo lo que dejaste pendiente, todo lo que evitaste, todo lo que sabías que tenías que hacer, pero no hiciste. No te falta motivación, te falta sinceridad, no te falta tiempo, te falta prioridad, no te falta claridad, te falta coraje. Porque en el fondo lo sabes, la vida que querés exige que sacrifiques la vida que tenés. Exige que renuncies a tu versión cómoda, ansiosa, repetitiva. Exige que mueras simbólicamente para volver a nacer. Jung lo llamó individuación, el proceso de convertirte en quien sos realmente, no en quien te enseñaron a ser. Y ese proceso siempre empieza con una pérdida, una renuncia, una ruptura, un duelo, un silencio que no querés escuchar. Pero después llega algo que no se puede explicar con palabras. Llega la sensación de estar alineado con vos mismo por primera vez. No es euforia, no es éxtasis, no es un final de película. Es algo más profundo, es calma. Calma porque dejas de escapar, porque dejas de inventar excusas, porque dejas de sostener una identidad que ya no resiste, porque finalmente elegís convertirte en la persona que siempre supiste que podías ser. Por eso la infelicidad tiene un secreto tan cruel. Solo desaparece cuando estás dispuesto a perder la versión de vos que la creó. Es así de simple, es así de duro, es así de liberador. Y si llegaste hasta acá es porque algo en vos ya está listo. Listo para dejar atrás la historia vieja. Listo para soltar el traje que ya no te queda. Listo para empezar a caminar sin pedir permiso. La infelicidad no era un castigo. Era la señal, la puerta, la llamada. Y ahora que la escuchaste, ya no podés ignorarla.